natural hearing means kuchiza matenda uchuluka moto. Langa ndi Chrissy Nkhanizimatha. Kwathu ndi kunchisi mudzi mwa Nzandu tiye chikho. Ine 2015 ndinayamba kumva mthupi mwangamu mangophwanya komanso zimene zimandichitikira ndimapezeka kuti mimbamu mambweteka, ndiye kuti ndimanjenjemera sindimakhaso ndi chilakolako chakudya. Ndinapezeka kuti mimba muja mukumapweteka ndithu, zapezeka kuti mpaka tsopano ndayamba kutupa, kenaka ndikupezeka kuti ndikumataya magazi komanso sindimatha kupatuka. Ndiyeno naona kuti vuto lija landikulira ndithu kwambiri, kenaka ndinabwereranso kupita ku chipatala cha kwathu cha Nzandu chija. Nditapita ananditanira ambulasi ya kuchisi boma kumene kuli kulu kwathu kwa boma. Nditapita kuja anandijambula anandipeza ndi zotupa zitatu mu chiberekero changa, komanso anandipeza ndi mauka. Ndiyeno anandipatsa mankhwala yaja ndinabwerera kumudzi nditapitiriza kumwa. Ndikumwa mankhwala aja kunapezeka kuti kusintha sikunapezeke. Kenaka ndinayendanso ndinapita ku chipatala cha mtengo wa nthenga, anandipatsa mankhwala ndinakapangabe chimodzimodzi kupitiriza kumwa koma sizindathandize. Ndinapita chipatala cha madisi ndinapangabe chimodzimodzi koma sizinandithandize. Kenaka matenda aja anapezeka kuti ndikupitirirabe ndikungokhala chogona kumangolira osatha kugwira ntchito ina iliyonse. Ndeno kunapezeka kuti nditapanga choncho ena ananena kuti yeserani kupita mwa asing'anga ukalemedwa zimphini mthupimu koma zosathandiza. Ndinapita kwa wena ati ndi asing'anga akuti ndadoma neno uku kumeneko koti ndithu pafupifupi ndinaononga ndalama yokwana ndithu mwina 70 chakuti 1000 koma ukwako sindinakapereke ndalama, anangondipatsa chithandizo. Ndinabwerako koma zosatheka. Kenaka ndinapita kumudzi kuja nafika ponene kutsapane nangogonja kuti apa pani mmene zili mukaya adziwa ndambuye. Ndiye kenaka ndikucheza ndane banga pamene anandiuza kuti inuyo matenda anuwa ineyo ndikumava za malanafa. Mutapita ku malanafa inuyo mwina mukhoza kuthandizira. Nyamula kunditengera panjinga ndikubwera kumene kuja. Ndinakapeza anesi athu atandiona kuti kuno mwabwera kuno ka inuyo ndiye kuti lele kwina konse mumendako mumachedwa inuyo muchira. Ndinauza kuti mukunama ndayenda kwa anthu odziwika olengezetsa palediyo mazidakanika. Ndiye inuyo mukuti chani? Ineyo panopa nangufika poti nafika pothera kuti chimene chindifike chinditani kuti chindifike. Akuti ayi matenda amene wawa kunoku kulibe matenda amene akukanika. Matenda ati machiza matenda oti mwina stroke munthu yamupha konse kukufa ziwalo kuuma koma munthu amapezeka kuti amatani amachira lanulo sivuto. Ndiyeno mankhwala aja nditarenga ndinapita nawo kumudzi kuja ndinakamba kumwa. Umamalizika mwezi nona kuti ka munthu namba usika ndadzuka pamphasa paja ndamba kuyendako ndithu. Kenaka ndinabweranso mwezi wachiwiri kudzagula mankhwala ena. Ndinayenda ndekha kosachitanso kundinyamula ndinadzagula mankhwala aja ndinakapitiriza kumwa. Kenaka kubwera mwezi wachitatu ndinangobwera kuti poti mmene anandilembera dosage yawo kuti ndimalize ifunika ndimalize ndebe nditanibe ndimalizebe. Nditabwera kumeneko komanso iwo anadabwa kodi ndinuyo uja munaliwo obwera kuno mudathera luli nikuti ndine akuti ayi mukunama nkuti ndine tandionani kupezeka kuti munthu nambosintha. Ndinabwera Juni pa malanafa apa ndiye kuti July ndinapeza kuti munthu namba kuchira, August kuchiliratu. Maumboni ochuluka akuperekedwa tsiku ndi tsiku. Ndiye pano pani wathazi moyo wabwino ndipo ineyo sininganenesa kuti pali vuto chifukwa nditadzambudza tenga mankhwala kumalanafa ndili mwezi wachitatu ngati August ndinabwereranso kupita ku chipatala kuja kuti akandijambulenso akandione ngati zotupa zijazika nali muthupi mwangamo. Anandijambula zinatha moti pano pa ndili bwinobwino. Maranatha, natural hearing means